басагамни шамда онтохон уншаад үгэхэм. За гү? За. Тахяа тогод хоёр. Урда сагта тахяа угаа гоё һайхан һүүлтэй байһан юм гэхэ. Тугы бургааһанай талмайда тубуудай наадан болодог байгаа. Тахяагай һүүлээ дэлгэйгээд хатархадань, хамаг шубууд һайхашааба. Тэдэнэр хатар наадандаа уридаг болобо ха. Тогод шубуун атаархаад, энэ һайхан һүүлыень арга мэхээр абаха гэжэ шэбшэбэ. Тахяае мэхэлжэ, хани нүхэд болобо. Тала дайдын сэсэрлигтэ хамта гаража сэнгэдэг, найр зугаа нааданда хамта ябадаг болобо. Нэгэтэ тогод тахяада: «Инаг нүхэрни, энэ һүүлээ намда зүүлгыш даа, шубуудай нааданда ошохом», — гээд, муухай һүүлээ мулталжа, тахяагай урда табиба. Тахяа һайхан һүүлээ нүхэртөө зүүлгэбэ. «Хэзээ асаржа үгэхэбши?» — гэжэ тахяа асууба. «Ахад һүни гү, үгышье һаа үүр хираанаар асархаб», — гэжэ илдамханаар хэлэбэ. Тэрэ гэһээр тогод һайхан һүүлыень асаржа үгөөгүй юм. Харин тахяа нүхэрөө мүнөө болотор хүлеэдэг. Ахад һүниин багта, үүрэй сайхан үедэ иигэжэ дууладаг: «Тогод хани нүхэрни, ерыш, гоё һайхан һүүлыем асаржа үгыш».